Samuel Lwara ndithu ikapo maganizo awo pa za ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera omwe apita ku mpoto kukayendera zitukuko zina ndi zina. Iwo ati bwanji iwowa atayeserako ndithu kukafika pamalo pomwe vice president late Saulos Chilima pomwe adafera kuti mwina mwake akangofikapo. Ena ayankhulanso zambiri komabe tiyeni tiwamvere tione timve kuti iwowa akutitengera zotani mmawa uno. Good evening, mwaswera bwanji kumene muliko. No, ine kumzimba bomba andaswera bwino kwambiri onera ati alendo ndi akuchuluka kwambiri ma comrades. Sindi kudana nawo chikwa alendo amene akubwera ndi anthu omwe kukhala ngati tikamacheza nawo amaona ngati kuti we share a number of issues and some concerns about the future of this country. Comrades, zambiri zikuchitika zabwino. Malawians don't lose hope. Ntchito Mulungu atigwirira kale mmene mkonera papa. Of course the president is in the north. As that time CP amulandira president malole ambirimbiri amulandira president wawo the whole region ndiye agona mu mzuzu. Please take care of them ndi Malawians athu ngakhale ena mwa iwo ndi mbuli mwina angotengedwa osaziwa chenicheni chimene atengedwera. Ena mwina amangova history kuti kuli president wawo ku Malawi Lazarus Chakwera abwera kuzamuona. Enanso adakala amantha kuti munthu akhala president amakhala ngati mungelo wawo ndi nkhanza zimene zimachitika kumbuyo kuja ndi chipani cha MCP. Ndiye kubwera kwa anthu ambiri mu mzuzu ena ndaona mkuwazuzula anthu a MCP. Akalowa munsika kapena mkakumana nawo mshoprite mungoti Chikangawa basi anthu aja kukhala ngati akuona ngati akukhumata. Ndiye mphamvu ya Mulungu imeneyo. Mulungu akati aonese chinthu chimene chalakwika anthu kungoti Chikangawa jalimanena zija. Kwacha Chikangawa, kwacha nthongwa. Aliyense akuziwa chimene akutanthauza. So let me tell you comrades the disparity about this presidency. Achakwera pamene ali disparate kwambiri ngakhale usha pretend ngati mamuna kwa pasi pa mtima. I know he's feeling the heat. Anthu akumpoto ndifa ukali kwambiri. We are not a happy people. I mean northerners and the people Malawians who are living in the north. Chikwati kati akumpoto kanga tikuzisankhira tizingokhala ziongo zathu zachitumbuka zomwezi koma ndi achingoni. Koma Malawians living in the north they are not happy with the way things are happening in the country. Choyamba tinaluza mtsogoleri wachi vice president wathu Saulos Chilima yemwe anali vice president wa Chakwera. Northern region people who are living in the north are not happy because imfa ya malemu Saulos Chilima nasatira ndi imfa ya Rafu Kasambara. Imfa ya malemu Saulos Chilima inakhangati yachepesako ululu maliro Rafu Kasambara the comrade. That means the people of Nkatabe and the people of Muzuzu and the people of the north are not happy when we connect the two dates. Nyifa ziwiri zimene zachitika ya Rafu Kasambara ndi Saulos Chilima. Onse kungosiyana masiku awiri ola atatu nkumwalira munkhani zosaoneka bwinobwino yani. So we northerners we wanted a good speech from the president. Of course, both Maliro they were honored as state funerals because even Rafu Kasambara mpaka ndege inauluka nditu ya MDF. Ndege omwe inanyamula marumenza Rafu Kasambara ndimene inanyamula Saulos Chilima kukayika kuli chete. Zizomwe when we connect as northerners we need a reader who can try to justify the two dates. Imfa ziwiri zachitikazi Rafu Kasambara ndi Saulos Chilima amene anafera anthu amene wawa ndi chinchomwe anzathu amene ali bomo la Chakwera ina kuziwa kuti Malawi we needed a good explanation of the coincidences or the coincidence that happened pakati pa imfa ya Rafu Kasambara ndi Saulos Chilima. Nzizoti Malawi sikuti kabati ngamasangala nazo kumaona ndale zathu kusogolo minus
a good explanation from government kuti anthu awiriwa amakondana kwambiri pamoyo wawo, amagwirizana, wina was an advisor wanzache, winanso amadalasa wanzache pa zinthu zambiri zomwe zimachitika. So imfa ya Rafu Kasambara ndi SKC anthu akumpoto ambiri ife sili osangalala, chimodzimodzi amalawi anzathu amadera enanso nawonso osangalala. Ndiye kubwera kwamene kwabwera vice president athu achakwera mu mzuzu. Of course he's a man, ndi mamuna nayenso mamuna anzako mpachulu. There's so many things that have been happening in the north within a short time. Taona marales anthu andale kumabwera kuno, taonapo zambiri zomwe zachita kumpoto within a short time of ujeni, mpaka kumangidwa abusa athu kumangidwa ICCP pa nkhani zokhuza ndi ndege zambiri zomwe zachitika. And achakwera amene abwera ku mzuzu, of course ali ndi moralo yawo, chipani chonse chimakhala ndi anthu awo, koma ifeyo anthu ozindikira kwambiri kumpoto kapena anthu akumpoto. Kaena amene kuti ayi mafumu alandira achakwera bwino, mafumu ake ati mafumu akumpoto ndimene amakhalira. Fumu ngati malimbana nayo, ngati fumu imakhala fumu chifukwa cha anthu ache. Ndiye ngati fumu mwina ikusangalala anthu sakusangalala, ndiye fumu imene yoyo imakhalanso gulu limodzi odedwa ndi anthu ache omwe. Ngati kumpoto kuno panopa mafumu athu makamaka mafumu akumzimba, little do these people get they are respected because of what they do. Zochitika zimakhala ngati kuti mafumu athu akumpoto, they are far from the people, they are far from reality of politics imene imapangidwa pakati pa anthu awo. So when you hear that a president ali kumpoto kuno, ena msamadandalo ti anthu akumpoto mwamulandira bwanji? Iyayi uyu president tamulandira, amulandira amene amamulandira. Ine nena kale, I'm not one and part and parcel of welcoming this man here in the north, because I've got my own issues that I do regret sometimes having campaigned for this man in 2019 and 2020. To me, he still remains, my position is the same. He's not a good man. I don't like this man. But as a human being marrying from the north, yeah, but when for me, I will not. I repeat this, and this is just deep down from my heart. Maybe also Michael Usi will be here, the vice president also YTM Akaraso Kumpoto Kuno. Also the people, how Usi is going to be held, because Chakwera and Usi have been on the top agenda. Yakuno Kumpoto, these people are not good people. Chifen vice president and Hambira Kumpoto Taonesa Kuti and Hawiri wa president that vice alipo Usi. They're not people that are loved by northerners. Because we're in politics, to be honest. Komaso pa umuntu tukona umuntu wao ndo chepa. Ngati Usi nda president sakaona pamene panagwa ndege. Ndekuti achakwera chimene abwera kumpoto mwina za kumtheto ndizina zotere. Koma otherwise most Malawians, most people, most northerners and akulu oziwa maliro mene amakhalira. Achakwera chikanaka chinchoyamba asa napangi china chilichonse akanaka ona pamene panagwa ndege ya vice president. I think that's what is supposed to be done. And say a good word. Akaone mene paja panagwa ndege paja. Ndege nali yao is a commander in chief. Shuka no one has gone there ukaona pandege paja. Because antena manauti ai muntuna sakakaone panagwa ndege paja. Manas the president kuti akaonepo. So as pani ayutema nese akaonepo anakanira. Achibale achilima kuti akaonepo anakanira. Chifukwa mayembekeza kuti achilima tani. Amina Chakwera tani abwera akaonepo. So mena ali kumpoto kunoko inecho yamba chimene mayembekeza. Ukaona pamanda pandege paja kuti akaone kuti ndege inagwa bwanji ya vice president. I think even ali Mtsogoleri wa Dziko lino, that was going to be a must to go and see where the wreckage ya ndege inapa Chilima pamene ili paja inagwa paja. Mwina chikanaka chinchambwe cha ulemu wao kuti akaonepo. So akakaona pa president ayi paja as a grace anthu ena tikaonepo so bwino kuti kodi ndege jamene nagwa pamoneka bwanji. Palibe za CCI because everyone in that plane died. And two, ukamabwera investigation, ukamabwera report yali kugwa kwa ndege uchi. Amati kandi picture ndi ndege ikonekera ndi mene report itabwerere. Because we are so suspicious about what happened to that plane. Ambiri ndifo kaika sanamizane yayi. Amala ambiri ndo kaika ndege jaina gwera. Ndifo kaika. That's why mina tikulankhula pambali. Komaso wina sagati rese kulankhula pambali because pandege paja yamene tinafika pofe. Poyamba penipeni. Tinafika pandege paja. Tinafika hapo. Tukuyembekeza report kodi izayimba zimene tinaona ife.
kapena zina za sha ngati ripoti ya boma ituluka chikanakhala mwina cha chinsisi ripoti ya ndege chakanapezeka ndi asilikali koma anthu amene anapeza ndege chatinali amalawi omwe timasicha pamodzi ndi asilikali. So for Chakwera coming to the north choyamba ine chimene ngaone before asana kuma ndi winthu aliyense mwina mawa akanalawirira kukaona pene padagwa ndege pacha. That's very important Malawians. Tikhale pa umunthu sindale zoti tizipindana inde udindo umakoma kukhala president koma pena pali kumachita understand mmene tikulira choncha Chakwera ina kumamvesa kuti why are we Malawians crying? Why are we still mourning SKC? Why are we still mourning Rafika Sambara? Chifukwa chani zikutiwawa kwambiri because these people who died we loved them so much. Tinakonda kwambiri. So some people are calling me could a president sapita kwa yeah a president say must akole pa gwandege pacha because kumena kwa gona kunkhatabe that lodge ili kunkhatabe Mzuzu State Lodge it's in Khatabe district kumene kuna gwandege. So the best is kumana mafuma kunkhatabe kuwape pesa kuti ndege inagwa mchigawo chawo. Komaso when we come to politics of the north the people of northern region more especially people of Khatabe they're the most affected people politically. Kuyama nthawi ya Nzungu anthu aku Khatabe they lost a lot of their sisters and brothers. That's why Matias date makumbukira Khatabe. Chimozi the death of Chilima is also district in Khatabe. Therefore it's very good or it's prerogative for the two people the president and his vice kutaka panafera vice president and Henaja 8 amala omwe tinakonda kwambiri. May their soul keep rest in peace. So comrades, this is what I can just share with you. So mkamona anthu ena mwina akumati kwa na president mu Mzuzu it's nothing. It's the behavior zimene a president avesa wakonesa pankhani amaliro anthu awiri Rafika Sambara and SKC ndi anthu ena mndege mucha. We are so suspicious about everything. We are so skeptical about everything that Chakwera kupanga ndi vice president ndi akula bomba because we are not getting palibe mawe enene kuti tikutira nawo kuti asogolera Chakwera akukambapo za nzeru kuti zimene akukamba Chakwera zikuonesa kuti iwo andichisoni sitikuona apo ya. That's what I can say. We are not seeing anything from the state president being a reverend. Sitikuona apo kuti kapena zange ena mukutira koma na ineyo mene ndikuonera pa ineyo ngati Samuel Lwara. I don't see anything. I don't see any remorse pakati pa ausi ndi Achakwera. Ausi chikhale pa mpando paja sakuonesa kuti kapena wizawo anamwalira pa mpando mene akhala poja Achakwera saonanso kuti kapena zanga anandika boma anamwalira and Achakwera ndi ausi they forget that the members of that party are UTM komanso the general republic of Malawi the general public of Malawi anthu aku Malawi tikuyembekeza kuti Achakwera alire bwino maliro. What I'm saying is maliro amene wa vice president ndi Rafika Sambara sanalidwe bwino ndi asogolera athu akuma kama zama commission of inquiry. We are not interested in those things. We just need Achakwera tisi akaone pana gwandege paja kakakesa misozi tuone kuti Achakwera akuliradi koma ngati sapita kona ndege chakungobwera kumpoto sona ndege kuti so ndikuona pa zonse zimene abwera Achakwera mwina uzapa kumpoto ka za mthetho ndi zachikhalidwe zomwe it's not even a development thing also mwina za mthetho zikanakhala kwina sakanapanganso mwambo manager kukumbukira president vice president mene anagwera papa mafumu akumzimba sakanapanga za mthetho. I already said about this kwangoti mafumu athu mwina adyera kapena kusauna kusogolo. So a president abwera kumwambo wa celebration wa chingoni pamene anthu akumpoto tidakali kuli Saulos Chilima. We cannot be forced to go to Mthetho and celebrate Mthetho with the president kumene kuti we can't unless the president atuze bwinobwino ulakaone pana gwandege cha kunthungu mwambo wa chingoni anthu apita kwa panopa it's too late because tikona makampeni language akupitirira. People are campaigning ena ukucha campaign za utakawine ukawine mipando convention billions of kwacha have been splashed akumwaza drama even amene abwe zanda Chakwera mu Mzuzu akulana ma 2 million ma 2000 kwacha koma chofunika kwambira Malawi choyamba chena Chakwera sanafike mu Mzuzu mwina kanafika kwaona pachaka akaone pa gwandege pacha. Moreover there's security kula serikali ankhondo amene akupanga guard that place. So ngata Chakwera sapita pamene pacha. I'm speaking this not as Chakwera as a president but as a human being. Chakwera must go there ukaona pana gwandege vice president and after that I say grace anthu ena nafitika une pamene pacha pana gwandege
Mundu atimamkonda kwambiri. No one can stop our love for SK Singa kana namwalira. No one. Paiba ngatirese. Even achakwera kwa anthu amamwalira. Mwina bambo awo agogo awo nawo sanamwalira. Koma this is the thing that the president must do of this country. There's no way you can talk of development minus kulira mokutira nyufa ya vice president. Never. Kamukonza ni seu kachani. Pamjampande pagwa ndege pachachakwera akafikepo ndausi. Akafikapo achakwera chite declare amalawi unafe tikaunepo pana gwandege pacha. Chati ukati ndi wrong picture mutu mwatumu. That's why tuganza mwa upando. Kuti mwina china yaki cha chilendo cha chinyengo chinachitika. Ngati achakwera sapita kola pete gwandege pacha kumpoto kuno. That means na feso campaign atu Mtsogoleri zakayo chip. Zingoti akati kwacha uta kauneni ndege kayo Chikangawa. Ndeti zanga kuti kwacha. That's what will happen. So this is not good. It's not good kuti a president mwina ati kwakonda ina mpela peka chakwa ndi makonda kunga kesi ndi kwakonda kuti abwerezeso kukhala so Mtsogoleri wa Dziko pa 2025 hayi. Koma just as a human being the way he looks. He looks so humble. So sweet when you look at the president. But the thing is kantima kaunde mene tukaika kuda chakwera mina jandi awawa. Ntazo timana kuda chakwera wawa. Between brother wa chakwera jatina na opposition because the way he's behaving since he became the president. Umuntu kanga tukuchepa. Kaya wanzanga mana mkona bwanji. But ndikona kuti umuntu kuchepa nditu mwachakwera. Even the divisions that are there, amene kanga aina kuona kugawi kana mwitemga kene sindi kuona. Tikona ngata chakwera is by doing that. Kusokoneza of Chipani cha vice president. Which is not good Malawians. Tendi kale ndi umuntu. Timakamba za umuntu pa campaign pa zitose timakurukira. And this time Malawians, let me tell you, receive the money zimene yakupeleka zatuwa. IMCP yagawa ndalama zilande ndalama. Kandi malole zikwera. Chachikulu malole asachite ngozi. Chwaka chita ngozi tu simzaona ndalama zakubwezerana. Andiso Malawi panopa ndikuze ndale zomate kukwera matrack. Kumaka ndira Mtsogoleri wa Dziko. Mukapanga ngozi mkamwalira, it will be difficult for you to recover the money. Kuti mukachire kuchipatara. Komaso nthawi ya munyonyamula anthu marole inatha ndi ndale zachikale. Mumanyamula zikazi aine ache mmanyumbamo. Mukagoneka mklasi. Kumazizira kumzuzu masiku ano. Azimayi kukazizira, they need to sleep with somebody pafupi. Azibambo kukazizira, they need to sleep with somebody pafupi. Kodi maklasi mene mugona azimayi ndi azibambo okwatiwa. Pali chitetezo cha mtundu wanji. Chikwa mamuna ndi mkazi sangakhale pamodzi. Usiku wonse osaganizana zoyipa. Ayi. So marole ngati anthu akupanga take people ndi kuziza kuli mzuzu just welcome the president yemwe Dziko ndirache. Sakuchoka ku England akuchoka ku Lilongwe kubwera ku mzuzu. Basi marole achoke kuchitipa. Amalawi this type. That's why I'm searching for a good leader. These people, let people of mzuzu welcome the president. Kala kapita ukalonga president, tasiyena nthawi ukalonga kala ndiye president. Osati kuti anthu achoke kuchitipa ndi marole kula ndiye president. Pali phindu lanji. Chwa phindu la president upanga chitukuko. Instead of people coming and appreciate or welcome the president mzuzu, osango apangira misewu yabwino bwachi kuchitipa. Kala kuno amatenga ingoma ya kunzimba kukala ndiye president mu ujeni. Osangweka ndama zimene, osangweka taramaki kukuyedingeni bwachi kuchoka ingoma. There's so many things. Even drama zina and marole drama zina zikone kuda failing people kukangolanda president mzuzu when he is coming from Lilongwe. Lilongwe is less than 500 kilometers. So less than 400 kilometers from Mzuzu to Lilongwe. Pafupi kwambira papa, almost less than 500 kilometers. Munthu akubwera uzacheza kumpoto kuno. Basi anthu marole bwe vakaona president kuti kumpoto kuli vanthu tikumtema president iyayi. A president is loved when he is doing good for the people. Kumamizi kwa uko osati anthu akwere marole kubwera mu mzuzu. Ndale za chimizi zimene. That's why at MCP ndi chimani cha chimizi. So comrades ena mkufusa mafusa mbili. Anthu akusokoneza Dziko lathu kuti samaende bwino ndi omwe wachikulirewa the state president. Na amene akusokoneza Dziko lathu kuti samaende bwino. Ziganizo zawo sizogwira. Ayi. Achakwera ziganizo zawo zongopatula. Chonchafika mu mzuzu kukada agona mawa kucha. You will not think of another human being apart from himself and the family and the people amene amadinawo cabinet. Which is the problem with this president. So ena mukumadandola. This is our country. We can't let a weak leader to rule us for another 5 years. 5 years imeta karata kwenda mu office. Malawians we have suffered. Ngakale wa masha pretend ngatisa kuva. Jendi ntima wao wacha kwenda kusanza. 5 years Malawians will be suffering. We can't pretend today good the man is good because he has visited the north. We know the North have got a lot of problems kumpoto kun. A lot of challenges.
We need somebody when he visits a place like Northern region. Azibwesa ma solutions ama problems atu. Azibwesa who test the anxiety in us. But this man, he brings anxiety to us. He brings skepticism to us. Thought of doubts. Mena abwesa chagwera kabwera kumpoto. You meet the wrong people. The same people amakumana nao mafumu achalichi. I don't know what they discuss. He's not changing anything. His tour of the north achakwera. Samasinda chili chose. Kutabwera kumpoto present. Njenjenje. The same things. No new things that Chakwera can tell the northerners. Even Kanyachitukuko, even federal system of government. I don't know what sort of a man he is. So some people in the north, this man is failing. And why we are saying the failure is because we gave him our votes. He never came there from heaven. Never. And he was not created the way Jesus. He never came to this earth the way Jesus came. No. And the only thing that we respected him, we know that we gave him votes. And we wrongly gave him some votes. Had it been, we knew treating us northerners, the way he's treating us. And I wonder why some other people, the key people in MCP, pretending that if enough. If we were campaigning hard, because we are not sleeping in the homes, trying to check even tapping phones. Intelligence also DPP capture. And today when government pretends not to listen to us, the people, the foot soldiers, even praying hard as Busa Mene Akumangidwa. Chilima Vomere Alliance. People prayed, fasted. And Chakwera comes to the north as a hero. What about Azhatu Amene Akunamis daughter Amangira Nyumba za Makono Kumanda? Oton Chirwa Museum ilikuti. Chakufa Chana Museum Moserium ilikuti. Nothing. So Antena Mkulanda hata mpokera president. Makumpokera tuwashita vichi wa yafundo uli ya zeru. Washa wafundo uli ya zeru Chakwera. Anyway, comrades, I'm saying this because sometimes we people mumati ya muma hope. Muntu tinampasa vote. Mara muna ziko anazo tizi vote muntu every 5 years. We gave a vote to Chakwera. And Chakwera never helped us since he went into office. Tungona basi madiru momentu kungona ma minister no cabinet reshuffle kuchosa muntu akali kusanchito osa mchosa, not even bringing new people in the cabinet with new ideas. But tungo kanda zongo kola na kulana. So this man who is in the north is our president, yes, waziko by virtue of the constitution. Koma kalidora Chakwera sila we know. You have to know northerners. Though he married from the north, Chakwera's behavior is not good at all. Kumenali kwa ziziwa kutamshati ngaro walije mlongozi huyu Chakwera. Waje na ngaro yai, no respect through his cabinet ministers. Everyone in the cabinet ango kangati is a cabinet of hooligans and crooks. Cabinet Chakwera. Even the people, the northerners that are in that cabinet Chakwera, look at them the way they behave. Some they behave like mafias. They care little about anything that is happening, anything negative that is happening about our region, northern region. Basi wakusekela kahandi sanduna seyo yaninge mvukenge. Imwe para mwana sugar na sikuri ya sugar. Chimbuzi nchimo tukamanja fresh in chimbuzi basi. So comrades, when the president here, whoever is going to meet the president, akauza president Chilungamo. Kuseti logical kala kulia chambo na matochi. Tell him the truth. We need a leader in the north wochangamuka. And in 2025 we need a jacked up leader. Koza zongo tsiya tisange waka huyu hayi wakasopanga ndane menesa mapempera mzimu lapasi. Taka sima pempera sibwe zitamwana kale ena. So what I'm saying here is in the north I'm expecting the president to go and see pale panagwa ndegeja. So akakapa tione mawa hata nina Chakwera. Mina Chakwera mali tukora ngati sana lile billboards. Sasa naone pana kwendeke paja. Mimi anavulalira Nyamata ujeni vice president. Akaonepo. Then our president ngakone pene paja sinchito yao. Inu. Tili kwa opposition na president amepita kumalilo kwa kala pampasa. Then mana vice president wao sengapita kwa pene na fete. Chakwera used to go kuvula sapa rukapa pampasa ngati muntu wamba. Ali kwa opposition. Then lagapele kwa pene na fete president vice president wao. Ndiye basi sasa kwa pene paja nanga ino mkamwelera mana aza kuganizira nini olo mkagwa marore miukwera woti mkala ndiye president
ngati wakulephera kuona pene panagwa vice president pandege kunthungwa pompa panthungwa adusa pompo tu ndiyeno mkagwa mmaroli amene akutengani kupozana ndi iwo mkagwa mkafa olabalana akafera mulolemu ngoja achita ngozi lole anthu afa achakwana zakuona ninuyo ngati wakulephera kuona pene panagwa ndege siku ndege zambiri zimauluka mmwamba amuti ndege imodzi yokha inagwa andikumana kuno ndege kulibe ibe ni ndege koma ndege ikagwa ni malo akulu kwambiri amndege. So what I'm trying to say, our president, our president, the man does not have that or respect for the people. Even the dead soul. He promises a lot, he does nothing. Promise. Comrades, I'm very sorry, but the president, the vice president, this man does not deserve to promise anything about us in the north, anything about Malawians. MCP jati madana nayo ndio tia bweranso muzina la democracy. Comrades, thank you and give leaving.